Hallai, ullumi decembarip ulluisa 18-iat. Suliffeqarfinni juullimi pulaagassarput ullumikkut. Tassaavoq frisør Lulu. Frisør Lulu ammarnikuuvoq 17-imi paasilerlunga. Taava kananeeqqaarnikuuvugut havnimi. Taava kananeeriarlugu maanga nuuppugut. Anginermik amerlagattami. Taava anginermik. Qassiivisi? Massakkut arfineq-marluuvugut. Ja. Sulisut. Hanni, juullilernera qanoq malugivisi? Juullilernera soorunami qiimanarnerusarpoq. Inuit nujagikkusullutik soorlu. Nuannaarlutik isertarput soorunami aamma uagut nuannersumik aamma tunerusuttarlutik. Inuit sutikkusunnerippat, kipitiinnarpat, immaqaana aamma allamik sutippat? Inuit assigiinngillat nujarikkusupput soorunami. Amerlanertigut qaammarsaanerit atortorujussuuvoq soorunami aamma ilingasaaneq. Suleqatigiillusi ilissi decembarimi susarpisi? Ulapaarfigisarnermik soorunami ulapiinnaavittuuvugut maani. Ulikkaapallattarlutalu soorunami periarfissaqarniartarpugut, decembarinngortinnagit julefrokosternissarput. Taavalu juullinnginnerani hyggelarluta. Pinnersaasarpisi? Soorunami. Juullerpalulaartarpoq aamma manna. Decembari qaammatinit allanit qanoq allaanerutiginera malugisarpisi? Soorunami allaanerusarpoq. Juullistamminngeqarlutik inuit ulapputtut sidste øjeblikkimik bestilineri soorlu aamma pisinnaasarput. Tunisassaateqarpusi, suut tuninerpaavisigit? Tassa tuninerpaavugut soorunami nutaanik peqaratta taavalu taakkua populæriusunngortorujuupput soorlu inuit amigaatiginerusarpaat olie, ila silap panernermik taavalu skælshampoonerupput soorunami apeqqutaallutik inuup qanoq atorfissaqartitsiginera. Frisør Lulumiit ukioq manna sullittakkagut qujanaq, juullisiorluarnissassinnik kissaallusi ukiup nutaamut iserluarisi.